Kita pantau anakan kenari merlok kali putih. Alhamdulillah sudah menetas 2. Yang pertama tanggal 4 Juni 2024 dan sekarang tanggal 5 sudah menetas 2 ekor. Ini perkawinan antara merlok dan indukan putih. Ini sudah menetas 2 ekor dan kita masih menunggu. Ini merlok kali merlok masih belum menetas. Terus ini merlok kali oren juga barusan ngerem. Ini kuning oren kali ikan kuning, ini itu bertelur 2 baru angrem. Yang itu merlok kali AF, ini indukannya AF, ini besar ini. Terus yang ini putih kali AF dalam proses bertelur. Ini merlok gandanya yang betinanya black red, itu sudah terpantau basaran tapi belum bertelur. Yang itu putih, itu warna putih lagi angkrem. Ini perkawinan antara AF kali putih. Ini AF nya pejantan. Ini belum, ini black red betina juga. Ini AF, ini betina AF ini. Yang ini lokal biasa. Sekian dan terima kasih.